Информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы бюджеты ӕфтиӕгты бӕрц иннӕ аз уыдзӕн 7 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый у хӕрдзты ӕмбӕрц. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой горӕты минӕвӕртты ӕмбырды. Хъӕууон хӕдзарады экспорт фӕфылдӕр. Продукци ласынц Сомих, Гуырдзыстон, Иран, Ирак ӕмӕ Азербайджанмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзысты. Ног азы бӕрӕгбӕтты размӕ Уырыссаг театры ацыд Щелкунчик аргъау. Сцымыдис кодта канд сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджыты дӕр. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис видеобастдзинады руаджы архайдта ӕдасдзинад ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ фарстаты фӕдыл арӕзт ӕмбырды. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы президенты хӕстварджы минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка. Ӕмбырды ныхас цыд ӕрдзон ӕмӕ техногенон фыдбылызты рӕстӕг цӕрджыты ӕдасдзинад ӕмӕ инфраструктурӕ бахъахъхъӕныныл. Уыимӕ ма регионты архайд Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты ифтонгады. Хицауады уӕнгтӕ ма се ргом аздӕхтой уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ снысан кӕныныл. Сӕ сӕйраг нысан – Уӕрӕсейы ныхмӕ архайд ма руадзын. Дзӕуджыхъӕуы бюджеты ӕфтиӕгты бӕрц иннӕ аз уыдзӕн 7 миллиардмӕ 500 милуан сомы. Уый у хӕрдзты ӕмбӕрц. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ горӕты минӕвӕртты цыппорӕм ӕмбырды фехъусын кодта финансон управленийы разамонӕг Сохъты Хъазыбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бюджет раздӕрау фылдӕр нысангонд у социалон фарстатӕм. Хӕрдзты 60% сты ахуырад, культурӕ ӕмӕ социалон политикӕ. В полном объеме запланированы средства на выплату заработной платы работникам бюджетной сферы вместе с, налога, с налогами. Это порядка 4 миллиардов рублей. Это чисто заработная плата из 7,5 миллиардов рублей. ЖКХ услуги 400 миллионов, питание 440 миллионов рублей. Сӕйраг финансон документты ацы аз ивддзинӕдтӕ документмӕ ацы аз ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыд. Бюджеты хардзӕй мызд чи исы, уыдоны нӕ афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ бафидой. Уый тыххӕй уӕлӕмхасӕн рахай кодтой 87 милуан сомы. Уынаффӕты проекттимӕ горӕты ӕмбырды депутаттӕ сразы сты. На выплату заработной платы дошкольным учреждениям выделяется 120 миллионов. На выплату заработной платы за декабрь месяц школьным учреждениям, работникам школьных учреждений 203 миллиона, на культуру 6 миллионов рублей. Кроме того, дополнительно выделено на дорожную деятельность 58 миллионов рублей, на реализацию мероприятий по переселению жильцов из аварийного жилого дома по улице Владикавказской, 34 в 2023 году дополнительно выделяется 403 миллиона рублей. Ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу бахаста фӕндон ӕфсадмӕ сидыны кар аивыны тыххӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта коллегийы ӕмбырды. Службӕмӕ исыны кар йӕ фӕндмӕ гӕсгӕ хъӕуы дыууын иу азӕй 30 азы онг скӕнын. Ӕфсады нымӕц та хъуамӕ схиза милуан ӕмӕ 500 мин адӕймагмӕ. Бархионӕй контракт бафыссын кӕй фӕнды, уымӕн ахӕм фадат хъуамӕ ӕфсады фыццаг бонӕй уа. Ацы хъӕппӕрисы тыххӕй нын йӕ хъуыдытӕ загъта ветеранты советы сӕрдар Фриаты Хъазыбег. Байхъусӕм ӕм. В армии солдат служил, вот я, допустим, служил, застал, я служил 3 года. В течение 3 лет формировался характер человека, его, значит, физическое и морально-нравственное, вот эти все, вот, он получал уже в армии как бы завершающий этап воспитания, становления мужчины, защитника Отечества. Но со временем у нас получается что? Срок службы сокращают. 18 лет, год, и он еще в норму не пришел, уже и служба закончилась. К 20 годам он уже созревает, как бы, понимаете, и вот тогда его можно призывать в армию, он физически здоровый, можно сразу ему давать, допустим, через месяц молодого солдата курс прошел, и сразу через месяц можно ему давать специальность, подготовку одиночную, потом в составе отделения, взвода, и пошел, он уже более такой вот созревший солдат будет. Цӕгат Ирыстоны цы продукци ӕрзайы, уый ацы аз фӕсарӕнтӕм ласын райдыдтой иумӕ ӕрдӕг хаттӕй фылдӕр. Экспорт цӕуы Сомих, Гуырдзыстон, Иран, Ирак ӕмӕ Азербайджанмӕ. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды Цӕгат Кавказы регионты хсӕн управлени январӕй карантины фитосанитарон иртӕстытӕ скодта 300 000 тоннӕйӕ фылдӕр ахӕм продукцийӕн. Экспертизӕты хатдзӕгтӕ импортер бӕстӕты домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Профилон ведомствойы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй регионы ныртӕккӕ бирӕ куыстуӕттӕ сӕ ных сарӕзтой экспортмӕ. Ӕппӕтӕй фылдӕр продукци аластой Сомихмӕ. Йӕ бӕрц у 187 000 тоннӕмӕ хӕстӕг. В Грузию направлено 104 тысячи тонн, в Ирак 15,1 тысячи тонн, в Исламскую республику Иран отправлено 3,8 тысяч тонн, также в Афганистан порядка 500 тонн, в Азербайджан 197 тонн, в Белоруссию поставлено 153 тонны семян рапса продовольственного, выращенного в нашей республике. И также 500 штук микрорастений картофеля в пробирках. И в Казахстан 126 тонн древесной щепы и 91,2 куба лесоматериалов. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕн иумӕйаг рейдтӕ уыди, пиротехникӕ кӕм уӕй кӕнынц, уыцы базарадон бынӕттыл. Ахӕм мадзӕлттӕ снысан кӕнынц Ног азы бӕрӕгбӕтты размӕ. Рейдтӕ аразынц, фейерверктӕ ӕмӕ петардӕтӕ кӕм уӕй кӕнынц, ахӕм рӕттыл. Закъонхӕлдтытӕ кӕм ссарой, уым продукци исынц иууылдӕр. Домӕнтӕ чи не ххӕст кӕна, уыдон уыцы уӕйгӕнджыты ӕфхӕрдзысты административон хуызы. Ведомствоты специалисттӕ уынынц сӕрмагонд дуканиты куыст дӕр. Уӕлдай ӕргом аздахынц, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Также смотрим сертификаты соответствия, класс опасности, срок хранения. Если все это соответствует, то вопрос к магазину не бывает. Если нет, то составляется протокол по статье 2.4 Кодекса об административных правонарушениях. Также проводятся профилактические мероприятия и в местах стихийных мест продажи. В случае, если выявляются факты продажи, то такая продукция изымается, так как в неспециализированных магазинах запрещается продажа пиротехнических изделий. Министерство внутренних дел по Республике Северная Осетия Алания ежегодно проводит оперативно-профилактическое мероприятие «Пиротехника», нацеленное на изъятие из незаконного оборота пиротехнических изделий, несертифицированной пиротехнической продукции. Также одной из основных задач является недопущение травматизма путем использования пиротехники населением. В период проведения профилактических мероприятий будут организованы беседы в образовательных учреждениях с несовершеннолетними, дабы не допустить использования самостоятельно пиротехнических изделий. Райсом Жуковскийы номыл сывӕллӕтты парчы ацӕудзӕн хӕрзаудӕн армукъа «Формула добра». Цы хцайы фӕрӕзтӕ сӕмбырд кӕной, уыдон арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты номыл фондмӕ. Мадзал аразӕг республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Армукъайы балхӕнӕн уыдзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады хъомылгӕнинӕгты хиконд дзауматӕ. Се хсӕн сувениртӕ ӕмӕ Ног азмӕ хъазӕнтӕ. Все городские учреждения дополнительного образования, профессионального образования поддержали инициативу. Мало того, в ярмарке будут принимать участие наши коллеги из районов республики. Просим всех жителей и гостей нашей республики принять участие в ярмарке и поддержать наше благородное мероприятие. Дзӕуджыхъӕуы байгом Галаты Барисы куыстыты равдыст. Снысан ӕй кодтой йӕ оперӕ «Нарты Батрадз-ы 80 азы юбилейы азмӕ. Равдыст сарӕзтой Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты культурон бынты азты фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй дзы фенӕн ис 40 экспонатмӕ хӕстӕг. Се хсӕн оркестры партитурӕтӕ, уацмысты тексттӕ. Уыдоны хыгъд аивады архайджыты сӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ спектаклӕй ист скъуыддзӕгты къамтӕ, уымӕй уӕлдай ма ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иллюстрацитӕ дӕр Нарты кадджытӕм. Уыдон та сты адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы сфӕлдыстадӕй. Мадзал саразыны хъӕппӕрис фӕзынд Галаты Барисы номыл фонды минӕвӕрттӕм. Ацы хъуыддаджы сын баххуыс кодта оперӕ ӕмӕ балеты Мариинаг театры аивадон разамонӕг Гергиты Валери. Равдыст ахӕсдзӕн декабры онг. Та экспозиция вызвала особый интерес. И то, что столько человек останавливаются у экспозиции, интересуются, радуются, что наконец это вышла информация в широкие массы. И то, что экспозиция, выставка приурочена к приезду Мариинского театра. господина Гергиева, это, конечно, дорогого стоит. Я очень рада, что есть возможность прикоснуться, соприкоснуться к реликвиям, которые появились в 1942 году. Казалось бы, Великая Отечественная война, не до искусства, не до культуры. Когда я узнала, что гастроли Валерия Абисаловича Гергиева будут здесь, в Театре оперы и балета, и именно они как бы отмечены, что это гастроли в честь вот этого объявленного года культурного наследия народов Российской Федерации. И тогда мы, конечно, связались с Валерием Абисаловичем и договорились, что вот будем эту выставку здесь ставить. И всем эта идея понравилась, и поэтому немножко спонтанно, но с другой стороны, об этом при каждой встрече всегда говорится, что наследие Галаева надо изучать. Ног азы къӕсӕрыл чысыл аивадуарзджытӕн цымыдисаг аргъау. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц Гофманы зындгонд уацмыс «Щелкунчик-ы хъайтартӕ». Премьерӕ ацыд Уырыссаг академион театры сценӕйыл. Бабӕрӕг ӕй кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Ӕмбӕрзӕн байгом ӕмӕ адӕймаг аргъӕутты дунейы февзӕрд. Музыкӕимӕ иумӕ сценӕмӕ радыгай цӕуынц кафджыты къӕйттӕ. Ӕрыгон театрдзаутӕ та цымыдисагӕй кӕсынц ӕгас дунейы зындгонд спектакль «Щелкунчик-ӕй ныфсхаст чызг Марийы цымыдисаг историмӕ. Мы хотели бы, чтобы в детях как можно дольше сохранялся наив и вот эта вера в волшебство, вера в то, что все-таки есть что-то такое необъяснимое, непредсказуемое, что делает нашу жизнь лучше и прекраснее. Уацмысы вӕрыныл архайдтой дыууӕ мӕйы бӕрц. Сфӕлдыстадон къорд егъау куыст бакодта. Хъайтарты фӕлгонцтӕ сарӕзта нывгӕнӕг Светлана Володина. Ивгъуыд рӕстӕджы миниуджытӕ ӕвдисӕг къабатӕ ӕмӕ мӕргъты систӕй кӕй сфидауын кодтой, ахӕм худтӕ. Равдыст рауад ахорӕнтӕй хъӕздыг, йӕ мидисмӕ гӕсгӕ та цымыдисаг. События в сказке очень яркие происходят. То есть я думаю, что ни на миг детишки и взрослые не заскучают, будут смотреть от начала и до конца с большим интересом. Ну а перед сказкой классический жанр Дед Мороз и Снегурочка. Мы всегда поздравляем деток наших и дарим волшебную сказку. Сӕйраг хъайтар Мария ӕппыныдзух ӕмбӕлы мыстыты ӕхсины хинӕйдзаг митимӕ, фӕлӕ чызг у уӕндон, стӕй йын ис бирӕ хорз хӕлӕрттӕ. Сӕ фӕрцы базыдта хъӕдын Щелкунчикы сусӕгдзинад. Уазджыты хсӕн аргъау архайджыты фыццаг хатт чи уыны, ахӕмтӕ дӕр ис. Она еще не видела этой сказки. Мы поэтому сюда пришли, у нас будет премьера. То есть эту сказку мы еще не читали. Получается, что вот первое ее впечатление это будет от спектакля, а потом мы уже будем сравнивать с книгой. Кӕд ацы истори рагон у, уӕддӕр ӕм ног хуызы бакӕсыны фадат аивадуарзджытӕн вӕййы ӕппыныдзух. Фӕндаг ссардта куыд сабиты, афтӕ хистӕрты зӕрдӕтӕм дӕр. Спектакль бабӕрӕг кӕнӕн ис ӕстӕм январы онг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Бититы Давид. Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон наукон чиныгдоны ӕрымысыдысты ирон поэт, прозаик, тӕлмацгӕнӕг Хъодзаты Хсары. Ацы аз курдиатджын публицистыл сӕххӕст уыдаид 85 азы. Зындгонд ирон поэт Хъодзаты Хсар райгуырд 1903 азы Бруты. Йӕ алы уацмыс дӕр уыд зӕрдӕмӕхъаргӕ. Мадзал аразджытӕ ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры стыр ныхас. Мысӕн изӕры архайджытӕ радзырдтой поэты царды ӕмӕ йӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Йӕ сӕйраг хъуыды уыди нӕ фидӕнӕн балӕггад кӕнын Ирыстонӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ уыцы кад намысы къӕбисмӕ фылдӕр бӕркад бахӕссон, йӕ уыди йӕ сӕйраг хъуыды. Ӕмӕ абон Иры стыр ныхас мах не хӕсыл банымадтам бацӕттӕ кӕнын ацы мысӕн изӕр. Арӕх ӕмбӕлдыстӕм, ныхас-иу кодтам литературӕйы тыххӕй дӕр, царды тыххӕй дӕр ӕмӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, Ӕхсары бахъуыды кодтон тынг домаг адӕймагӕй, домдта фыццаджыдӕр йӕхицӕй, дыккаджыдӕр та иннӕтӕй. Ӕмӕ иу ноджы ма йӕ бахъуыды кодтон йӕ мадӕлон ӕвзагыл зӕрдӕ чи тыхсти, тынг чи тыхсти йӕ мадӕлон ӕвзагы фидӕныл, ахӕм адӕймагӕй дӕр. Республикӕйы ацыд баскетболӕй Локобаскет, зӕгъгӕ, регионалон къӕпхӕн. Мадзал у бӕстӕйы егъаудӕр спортивон проекттӕй иу. Архайдтой дзы 200 спортсменӕй фылдӕр. Хуыздӕрыл банымадтой Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы командӕ. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Кавказы федералон зылды турнирмӕ. Ацӕудзӕн Стъараполы. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Суанты Станислав у 44-ӕм скъолайы командӕйы капитан. Йӕ арӕхстдзинадыл ын йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта физкультурӕйы ахуыргӕнӕг. Лӕппуйы зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ ныр спорты ацы хуызы йӕхи фӕлвары цыппар азы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕ ацы хъазтӕй йӕ цард нӕ уыны. Локобаскеты регионалон къӕпхӕны фӕсивӕд фыццаг хатт нӕ архайынц. Баскетболы ахсджиагдӕр у нысан ӕмӕ ӕмархайд. Уымӕ гӕсгӕ хи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Готовились очень усердно, тренировки ежедневные. Не только над баскетбольными навыками, но и физические качества тоже развивали. Для меня как баскетбол значит очень много. Мой любимый спорт, которым я уже занимаюсь достаточно давно. Очень мне нравится, с удовольствием хожу на тренировки и играю. Станислав куыд радзырдта, афтӕмӕй баскетбол лӕвар кӕны ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ, хъӕддых кӕны миддуне. Спортсментӕ стыр аргъ кӕнынц сӕ тренерӕн, цӕттӕ сӕ кӕны физикон ӕгъдауӕй, ӕвӕры сӕ раст фӕндагыл. Ахуыр сӕ кӕны хӕлар уӕвын, хи хорз дарыныл. Ацы ӕууӕлтӕ ӕвзонг лӕппутӕн ӕххуыс сты сӕ размӕ ӕвӕрд нысӕнттӕ ӕххӕст кӕнын. Мы ежегодные победители республиканского финала. Когда включили зону СКФО, становились победителями призерами. И наш наивысший результат в суперфинале России – это пятое место. Естественно, это детей закаливает, дает им уверенность не только в спорте, но и в учебе, и уже в дальнейшей жизни. Локобаскет у Уӕрӕсейы спортивон проектӕн сӕ егъаудӕр. Йӕ райрӕзтыл ныридӕгӕн архайынц 16 азы. Ацы аз ӕххӕссыд бӕстӕйы 44 субъектыл. Бацархайдтой дзы 260 мин адӕймаджы. Регионалон къӕпхӕны Дзӕуджыхъӕуы аст командӕйы. Се хсӕн республикӕйы алы районты иугонд командӕтӕ. Спортсментӕ сты, 15 азӕй къаддӕр кӕуыл цӕуы, уыдон. Ну, в первую очередь, это дополнительные соревнования для наших детей, где они знакомятся с друг другом, общаются, приобщаются к этому виду спорта. Но цель самого проекта «Локобаскет. Школьная лига» – это поиск талантливой молодежи, у которой реально есть шанс попасть в структуру кубанского локомотива. Если они попадут в отбор, они могут попасть в Центр подготовки юных баскетболистов, который располагается в городе Краснодаре. Это самая большая детская академия по баскетболу. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды къӕпхӕны. Ерыс кӕндзысты се мгӕрттимӕ. Турнир ацӕудзӕн мартъийы Стъараполы. Хуыздӕрты схорзӕхджын кӕндзысты дипломтӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.